Mangc gux hnyamv miev. Ih hnoi wuov 5 hlaax 20, ninh hinh naaiv 6 mong, 6 norm ziangh hoc lengh mv bei. Gux hnyapv louz, louz cuotv camv gorx naaiv daaih, yiem ndau wuov hun naaiv, yiem mbuo mienh nyei heuc hun wuov, zuangx deix maeqc, diuc baav maeqc lo haaix, yaac maaih in biouv nyei wuov. Mangc gaax in biouv, in biangh, maaih norm in biangh wuov. Yie zaih ziux zuqc yie ganh mingh oc. Maaih in, maaih norm in biangh in biouv daaih. Mangc gaax, meih mbuo mangc gaax. Ga'naaiv in biouv daaih maaih norm in biangh yiem naaiv. Naaiv ninh ganh cuotv daaih hnangv lorqc, cuotv daaih mv baac mbuo yaac maiv haih paaix. Naaiv yaac daaih maiv paaix daaih yaac maiv haih cuotv haaix nyungc. Mbuo paaix nor mbuo dorngc leiz aqv, mv paaix nyungc zuangx daaih nzueic hnangv. Naaiv ninh ganh cuotv daaih hnangv nor nzueic nyei. Cuotv in biouv daaih hnangv nor lorqc, nzueic nyei. Baac hnangv wuov deic-bung wuov nor, paaix yaac gauh lorz naaiv deic-bung naaiv paaix yaac mv maaih haaix nyungc. Zinh ndaangc paaix jiex nyei lorqc, mv maaih haaix nyungc. Yaac mbuo paaix nor yaac dorngc leiz nyei, cuotv daaih nzueic nor ok nyei, nzueic nyei. Liuz gorngv mbuo daaih paaix nor maaih zuiz aqv. Nor laengz zingh, laengz zingh meih mbuo caux jienv mangc oc. Meih bopv naaic la'gorqv sungv, la'gorqv sungv. Mangc daaih gux, gux liuh, hnyapv miev, hnyapv louz, louz hiaangx gau, kouv gau, hnyapv maiv haih ndutv oc, maiv haih nzengc oc. Zuqc maaih ninh ndie fuqv daic hnangv. Ninh maaiz duqv nyei lorqc, ndie naaic maaiz daaih liuz yaac duqv hieh haaix mv bei lorz mv buatc mienh mv duqv daaih fuqv. Maaiz daaih hietv siou jiex mingh, siou duqv longx haic ziangh lorz mv buatc daaih fuqv. Daaih cuotv daaih hiaangx gau, daaih nduov siex gau. Hnyapv duqv ziex hnoi lorqc, daaih mangc gaax. Deix naaiv hnyapv daaih hnangv nor, maaih bung deix hnyapv daaih hnangv nor. Hnyapv duqv jangv deix lorqc, huaav bung hnyapv jienv daaih, hnyapv taux ndau daaih. Naaiv mba'hnoi zungv hnyapv baan mi'aqv loh, maaih deix siex gau wuov mba'hnoi hnyapv baan mi'aqv. Mba'hnoi hnyapv baan wuov ziux jienv, bun wuov meih mbuo buatc wuov. Daaih hnyapv baan nzueic, hnyapv baan, hnyapv liuz aengx cuotv daaih aengx siex nzengc mi'aqv. Zuqc lorz ndie fuqv, ndie mv fuqv nor mv duqv nzengc loh naaiv. Aengx mangc deix, mv daaih aengx gaatv hlauv-cunx, gaatv hlauv-cunx deix hietv jienv naaiv, gaatv duqv deix daaih lorqc. Jangx mv gaengh maaih ziangh hoc duqv ziux, gaatv duqv camv deix guangc jienv naaiv. Hlauv-cunx hiaangx gau, naaiv hlauv-cunx mv zeiz sic. Mangc gaax, hiaangx gau gaatv duqv yietc maengx mi'aqv loh. Maaih yietc maengx, mv gaengh duqv gaatv. Maaih yietc maengx camv gau hiaangx gau lorqc mangc gaax. Mangc gaax naaiv hiaangx gau naaiv, mangc gaax. Hiaangx gau faaux gu'nguaaic nzengc. Hiaangx gau mv zeiz sic daaih. Yie deix dang daaih ziux jienv mangc jienv zuqc longc limh ngau gaatv naaiv. Mv longc liemh ngau gaatv nor, gaatv mv bieqc, gaatv mv dongz, liemh ngau gaatv. Hnangv nor laengz zingh gaatv duqv deix guangc jienv naaiv. Gaatv duqv deix daaih guangc jienv naaiv. Aav dangh naaiv zuqc hngaqv daaih dapv la'fapv tongv. Hngaqv daaih dapv la'fapv tongv bun janx tor mingh guangc. Laengz zingh oc. Mangc jienv oc, mangc jienv yie mingh gaatv deix mangc gaax. Aqc gaatv haic, aqc gaatv bieqc loh naaiv. Gaatv gaatv mv dongz. Gaatv yaac gaatv mv bieqc, daaih zuqc longc naaiv liemh ngau. Ngau gauh haic deix. Duqv gaatv nyei. Gaatv dangh geh. Oix zuqc dingh dangh. Dauh gux se naaiv hnyapv jienv, hnyapv ziangh hnoi yaac hnyapv mv nzengc lorqc. Mangc deix huaav bung, mangc deix mv bung. Zuqc zueiz jienv ga'ndiev ndau. Mv zueiz jienv hnyapv, mv zueiz jienv nor, ngamv dangh cingx mborqc mun mi'aqv, ngamv mv duqv. Mangc jienv deix dangh yie ziangx nor yie daaih, aav lamh ziangx yie daaih ziux bun mangc oc. Nyei gan jienv daaih oc, gan jienv daaih mangc jienv mingh oc, laengz zingh. Mangc jienv yie aengx gaatv daaih hlauv cunx oc. Aengx gaatv daaih mv bung. Maaih mv camv mbu'zieqc. Laengz zingh, laengz zingh mangc jienv mingh oc, laengz zingh oc. Maaih juv baaux nzung, baaux jienv nzung ceng Ziouv. Ziangh aanx ziangh hnoi baaux nzung ceng Ziouv. Laengz zingh. Yie mbuo guaav faqv. Eden. Hi, how are you? Hi. Good. Say something. Hello. Somebody gonna see you. Okay. Yie guaav faqv, yie guaav fun nyei dorn, Eden. Alan nyei dorn heuc Eden nor. Naaiv ninh baac duqv, how old are you? Turning 10 this year. Huh? I'm turning 10 this year. I'm 9. How old? 9. 9? Oh, okay. Nduoh hnyangx loh. Huh? Ninh nduoh hnyangx. Ninh doqc sou lauh lorqc. 5 hnyangx wuov doqc jienv sou daaih. Wuov hngaqv hlauv cunx hngaqv nzengc aqv. Maaih diqv dien hnangv hngaqv nzengc aqv. Hnangv daaih ndui jienv naaiv, hngaqv nzengc aqv. Thank you, Eden. Maaih gux nyei jangv haic. Gux nyei mangc gaax. Hngapv zoi ndau, hngapv zoi ndau hnangv loh. Mangc jienv mangc gaax, hngapv daaih haaix lauh se ziangx. Uv, aqc dingx loh naaic. Yie hnangv yie lorz ga'buatc ndie tengx meih fuqv liuz, mv zuqc hnyapv lorqc buatc. Hnyapv kouv gau, hlauv cunx yaac gaatv duqv kouv gau. Ok, mangc jienv deix dangh hnyapv ziangx oc. Nor laengz zingh oc. ziangx maiv loh. Gauh nzingc aqv. Thank you. Thank you, thank you. Mangc jienv, hngaav hlauv cunx. Hngaav hlauv cunx. Hnangv gauh tungv jiex nzengc. Siaaux mingh oc, hnamv deix. Camv gauh hnamv gaax siaaux. Hnangv gauh nziex maah, mv baac hnamv gaax ziangx. Caux maaih camv deix nyei. Tongv yaac lamh buangv aqv, tongv yaac baengh guaax aqv. Caux maaih camv deix nyei. Maaih mbuoqc naaiv, maaih camv deix nyei. Baac hnangv duqv nzengc nor daaih camv deix lorqc, buangv maiv lorqc. Baac hnangv mv nzengc aqv, ih muonz. Hitv deix dangh daaih mangc gaax, hnangv duqv nor daaih hnangv duqv mingh. Mv camv lorqc, mv camv zieqc. Laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo gan jienv daaih mangc oc. Laengz zingh camv. Mangc gaax hunv, mangc gaax hunv. Benx mangc aqv lorqc, maiv haaix nyungc. Njang nzengc gengh maiv haaix nyungc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh camv. Mba'hnoi ndortv meih loh, ndortv kuotv meih loh. Siqv nor huaav ndortv mi'aqv. Zungv naaiv heuc persimmon. Baaux guaax hlang gauh. Mba'hnoi japv liuz laac japv nangv baeqc zanc faaux, faaux hlang. Ih hnoi zuangx zungv biouv ndom nyei naaiv. Zuangx jienv mv daic aqv. Ziangh jienv faaux aqv. Juv ziangh hnoi, ziangh hnoi yungz. Ninh mv baac gox haic loh, ndau juv. Ninh nyei hnyangx-jeiv nor, ei janx gorngv nyei hnyangx-jeiv nor, buangv 100 hnyangx aqv loh. Gox haic. Hmuangx aqv. Hmuangx daaih buatc hnangv nor. Deix hlauv mangc gaax. Hlang gorx faaux guaax mingh. Jauv ndiangx.